Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 33 te leh 35 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ a shu teˇ g'aˇ ve hpu shi veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ sheˉ la-e. Ngaˬ ve laꞈ sheh chi lehˬ, ngaˬ leh ngaˬ geh chehˇ ve chaw hui hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ g'a tuˬ kanˉ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ htawˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve aꞈ ha lehˬ ve lehˬ, yaˇ ehˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ leh, g'a piˇ ve aꞈ nyi ma sha ve lehˬ, chaw mawˇ awˬ pa awˬ e ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ponˬ laˬ ve laiˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˇ jaw peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ mawˇ laˇ-oˬ kaꞈ, g'a ve aꞈ ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'a ve lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ ha lehˬ tuˬ leuˉ leh cawˬ ve, leuˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ve aꞈ ha lehˬ ve aꞈ kehˉ g'a piˇ ve aꞈ ha lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 17 te leh awˬ hk'a leh 36 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ tan te leh laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh tawˇ yaw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to hpu g'a gaˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh bon kanˉ te chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to a shu teˇ g'aˇ ve hpu kaꞈ shi kaꞈ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ caˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ law, maˇ kaꞈ maˇ sheˉ lai, maˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Yawˇ awˬ to te chehˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to kanˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ te ve kanˉ lehˬ, hpa aˉ poꞈ k'o, aˉ poꞈ k'o hpa tawˉ ve le. A shu teˇ ceuˬ awˬ hk'a leh k'ai toˇ k'ai laˬ ve k'o, yehˬ awˬ tan aˉ poꞈ k'o hpa te-a leh, aˉ hkeh hpeh g'awˬ-a leh chehˇ ve pa taw, aˉ poꞈ k'o te tuˬ ve hpa htaꞈ tawˉ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve hk'e, oˇ kaˬ lo g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui kaꞈ ngaˬ te maˍ laˇ ve hk'e le, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ, kanˉ g'a hteꞈ te, g'a te leh g'a ve k'o, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, kanˉ te leh g'a ve awˬ ceuˬ yuˬ leh loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ htawˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te leh hpu shi g'a laˇ k'o, loˍ ve chaw htaꞈ piˇ k'oˆ leh maˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to kaꞈ te leh yawˇ awˬ to te maˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ to kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ awˬ to kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ loˍ ve chaw htaꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Loˍ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ lawˉ peuˇ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, loˍ ve chaw cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo piˇ laˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve chi hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le, hk'aˬ ma maˇ jaˇ k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ piˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo awˬ leuˉ cawˬ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui geh kaꞈ lawꞈ jaˇ leh maˇ heˆ. Oˇ k'o, awˬ leuˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, nawˬ geh kaꞈ maˇ lawꞈ-a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw piˇ-oˬ k'o, yawˇ loˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ geh tuˉ k'o cawˬ ve, awˬ leuˉ kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ pon lawꞈ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ aꞈ kehˉ awˬ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui loˍ ve chaw htaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ bon g'a ve. Ngaˬ bon maˍ kuiˬ hk'aˇ hk'aˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve le, Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ ve, teˇ Jawˇmawˇ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma k'oˆ ve, yawˇ awˬ pon kaꞈ yawˇ maˇ lawꞈ-a ve yoˬ. Yawˇ geh kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ loˍ chehˇ ve chaw a shu le. Eˇliˇyaꞈ hpehꞈ pa taw, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ geh cawˬ ve piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui piˇ ve k'oˆ ve chaw loˍ ve chaw cawˬ htaˇ hehꞈ, loˍ ve chaw htaꞈ piˇ htaˇ hehꞈ, piˇ ve oˇ ve chaw awˬ bon cawˬ ve. Maˇ loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ca piˇ k'o, oˇ ve chaw awˬ leuˉ hpehꞈ ve. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ lo kaꞈ k'oˆ taˉ jaw ve yoˬ le. Shaˉ hteˇ teˇ hpaˍ, lawˇ paˇ teˇ hpaˍ, paw leˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve bon te kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai leh, teˇ ceuˬ ceuˬ ca yuˬ piˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, oˇ yehˬ chi k'awꞈ teh-a teh-a laˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ k'o yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ awˬ lo leˬ teˇ hpaˍ piˇ g'a piˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ, nawˬ piˇ ve chi yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ lawn k'o yawˇ geh cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, hk'a biˇ cawˬ-a k'o awˬ hk'aw leh, shu piˇ laˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ, maˇ loˍ ve chaw htaꞈ ca piˇ ve k'o, a hk'e le laˇ leh yehˇ baˬ ve hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ loˍ ve laˇ, maˇ loˍ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca ga piˇ loˆ loˆ-e k'o lehˬ, nawˬ geh cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ lawꞈ tuˬ maˇ heˆ, ca piˇ peuˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ tehˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ mawˬ leh piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ piˇ ve lehˬ, a hk'e le laˇ leh hpehꞈ leh loˍ ve chaw htaꞈ piˇ ve lehˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ tanˇ laˇ gaˇ k'o, yawˇ htaꞈ te laˇ gaˇ k'o, yawˇ htaꞈ piˇ laˇ gaˇ k'o, i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ, yawˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpu hteˇ shi hteˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ca piˇ k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te-oˬ. G'uiˬsha awˬ chi ve htaꞈ maˇ yehˇ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ tan hpehꞈ ve i jaˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ-a ve chi awˬ, G'uiˬsha piˇ-a ve hk'e le hpehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh k'oˆ ve, nawˬ hui geh lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve, nawˬ hui te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te piˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Loˍ ve chaw htaꞈ te piˇ ve k'o, chaw te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ htaˇ te piˇ g'a ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ te piˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ leh hk'a dehꞈ ga piˇ g'a tuˬ teˇ maˬ lehˬ, piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leuˉ cawˬ leh maˇ heˆ, lawꞈ jaˇ leh maˇ heˆ, yawˇ awˬ loˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, loˍ jaˇ-oˬ ve chaw htaꞈ piˇ k'o, piˇ ve chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve te piˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ haꞈ-e te leh piˇ kaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, piˇ ve maˇ cawˬ caweh te leh nawˬ haꞈ-a k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ maˇ heˆ naˉ. Na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve shu htaꞈ piˇ ve chi awˬ, haꞈ kaꞈ maˇ haꞈ kaꞈ, shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ piˇ-a g'a ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, nawˬ piˇ-a g'a ve, piˇ ve chi awˬ chi hk'e te piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ leh haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, piˇ ve maˇ cawˬ-a k'o, nawˬ haꞈ ve htaꞈ peuꞈ maˍ tuˬ ve shaˉ hkiˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha kaꞈ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon k'o, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh piˇ laˇ ve, Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ve aꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ pon awˬ hk'aw leh, piˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ a leh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ laˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi yawˇ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve, k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ ve, haꞈ ve k'oˆ ve chi piˇ ve maˇ cawˬ k'o, haꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, piˇ ve tanˇ ve chi ve aˬ htoꞈ ma te gaˇ le. Awˬ bon heuˆ gaˇ leh, awˬ bon g'a gaˇ leh bon maˍ paˍ saˍ laꞈ taˇ ve, awˬ bon g'a gaˇ leh bon kanˉ teˇ hpaˍ taˇ piˇ ve, chi ve piˇ k'o awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ ve law le. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ te piˇ ve lehˬ, awˬ bon g'a ve, yawˇ geh teˇ geh awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ g'a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve tiˉ k'o yoˬ. Oˇ ve lehˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ paw sha la tcuh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ te ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon nawˬ geh k'awꞈ pehˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ heˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve le, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha piˇ a k'o, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ piˇ a k'o, chi hk'e te piˇ a k'o, ngaˬ hui a leuˉ leh G'uiˬsha hpu shi maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ ve. Chi pa taw awˬ bon heuˆ gaˇ ve pa taw, piˇ ve k'oˆ ve nyi ma chi awˬ nyi ma taꞈ hk'aˇ chi ve maˇ cawˇ. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ ca shuˍ le, htiˍ laˬ maꞈ vuiˬ ve le, huˉ vuiˬ ve aꞈ ca shuˍ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ leh te ve, maꞈ tehˬ te ve hk'e yoˬ naˉ, heuˆ gaˇ ve pa taw chi ma keu a k'o chi ma g'a ve k'oˆ leh, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ leh piˇ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na piˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ e piˇ, daꞈ e piˇ dawˇ leh yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e yaˇ htaꞈ haꞈ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ henˇ tcuh ve, peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haꞈ ve pa taw yawˇ hui uiˍ k'ai piˇ, shiˍ k'ai piˇ, daꞈ k'ai piˇ tehꞈ nyi ma hk'aw oˇ hk'e te cawˬ a leh, k'awꞈ g'a tuˬ maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve leh loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve chi, awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nyi maˇ ga piˇ k'o, awˬ pa awˬ e haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ haꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ ve a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ k'o, piˇ g'a ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma loˍ kaꞈ chi ma piˇ g'a ve k'oˆ chi, haꞈ ve nyi ma cawˬ ve pa taw piˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui loˍ ve chaw htaꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve nyi ma cawˬ ve, cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ leh haꞈ ve nyi ma cawˬ k'o, ga piˇ te piˇ g'a ve. Chi hk'e le ve piˇ ve teˇ ceuˬ leh chi hk'e le ve nyi ma taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ shaˍshaˍnaˍ kanˉ te ve, yawˇ bawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to pui kaꞈ hpu g'a tuˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, g'a ve oˇ ve htaꞈ yuˬ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ taˉ ve, nawˬ hui kaꞈ chi hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ chi lehˬ, ngaˬ hui hpu shi g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ te chehˇ tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ awˬ pon jeˬ g'a k'awꞈ shehˍ tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˬ tawˍ kaˇ heuˆ gaˇ ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ heuˆ gaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o heuˆ gaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ liꞈ henˇ ve awˬ pon dawˇ law leh kanˉ te ve, te ve pa taw kaꞈ g'a ve yoˬ. G'a ve pa taw a shu yawˇ awˬ pon yehˇ tuˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, nawˬ kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ te leh ca g'a taˍ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi loˍ jaˇ chehˇ ve, nawˬ ga piˇ tuˬ ve loˍ jaˇ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ-a ve oˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ-oˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ ve pa taw, teˇ hk'e tawˆ leh nyiˇ hk'e cheˆ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ kanˉ te leh g'a ve, nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ-a ve chi awˬ, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, piˇ ve, tanˇ ve, ga ve k'oˆ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve htawˇ kaꞈ, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve htaꞈ yuˬ leh ga piˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ te maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi te puiˉ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yuˬ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, chehˇ sha la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a-o ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve leh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma g'a hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw yaꞈ nyi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ biˇ la tcuh laˇ leh, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ veh k'ai jaw k'ai leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te puiˉ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ. A shaꞈ i ve yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca leh liꞈ maˍ chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca leh henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw g'a chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai chehˇ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a te te hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ k'ai chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw huˉ yeˬ g'a ve yehˬ k'a te te hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.